Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa hína, péina, kóina, na'áme ñamoñepyrũ jeýma ñane rembiapo ko este día aragua, og̃uahẽvo ko'ẽtĩ, iñapesãivo kuarahy, jajepepy, jasapukái, jambovíva jagueréra ita'ýra Yahushua rérape, ha jaukuévo ko ñande ka'aymi, ñamoñepyrũ ñane programa hérava. Ka'ay ha Torá lo hermano-kuéra. Péina ñamoñepyrũ jeýma ñane rembiapo ko este día aragua, jaha rei katu hese hína. Ñaikũmbýramo jahávo ko Ñandejára Jahue ñe'ẽ, ojevale'akue apóstol Pablo rehe ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ ñandéve ko'ã mba'e porãeta ha'e ohai amoguare Efesiokuérape ko iñe'ẽ. Péva og̃uahẽ ñande ko'ag̃aite peve avei. Péicha ryke'ykuéra jaha hese hína Jamomarãvo ha este ñamyangekóiramo ko'ã mba'e porãeta osẽ va'ekue ku ñande hermano, ñane pehẽngue apóstol Pablo apytu'ũgui. Ko'ã mba'e oúva hína amoite yvagaite guive, inspirado por el Espíritu oescribi ko'ã. Sí, ndévaro. Ha péva ningo ñande ñaaprende jahávo ára ha ára hína. Maymáva peẽme ajapysakápe aguyje peẽme, pehenduháre ko programa ha'éva Ka'ay ha Torá. Penemoirũva hína Robert Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua. Más 595 985 162 975 ñande pumbyry popegua ryke'ykuéra. Pepillamo oĩvo ma'erãva upéva. Pe mombe'uséramo este pemombe'uséramo mba'épa pejyurese pene necesidad-mi peguerekóva pende rogapýgui, pende rekovépe, pende pekueraséramo oĩrõ mba'asymi, nambre. Ñamoĩmbaite umi umi mba'e jaguepóve, ja orakuévo, día de oración, ayuno, clamor, jaguereko hína vigilia. Peñecomunicánte ja pemombe'umi la pene problemitami ha ñañembo'e, ja ora. Peko avei pejaposéramo pene ñeporandu Biblia rehegua térã ko programa jejapóva voi ko'ág̃a hína ko estudio Efesios o cualquier otra cosa peikuaaséva pe Biblia. Péro Casemiro g̃uarã pende jopói avei. Más 595 985 162 975 línea personal hína lo mitã. Péicha jaharei hese ñamyangekóiramo hína ñande renduharakuérape ko tembiapo rupive Radio WhatsApp ñanerendúva hína opa rupiete. Avei ñanerendúva Facebook-pe, ñanerendúva Messenger-pe, ñanerendúva YouTube-pe, ha la pinta moõpa aja. Aguyje enterovete avei pehã ijapysakáre ha avei ñane angirũmi Pastor Sergio ita'ýra hína mba'apo hikuái ojapo ko audio. Sí, ñande agradecimiento especial chupekuéra g̃uarã. Oĩetéma ryke'y. Este, mba'éiko jaháta hese ko'ág̃a hína Efesios capítulo, versículo mboýpeta japyta ra'e. Péako ja versión, edición número 102 ma hína lo mitã. Héẽ, jaikétama capítulo 2-pe. Muy bien, péa iporã che, no, ja, tekotevẽ, aje'eterei maiteíva oñeñepyrũ dos semana háre, léndoma jaha versículo 1. Hetáva ñanembo'e pe versículo 1 aja, bárbaro. Hembýiti ñande dos, tres, cuatro, cinco, cinco, cinco capítulo ijareko. Eh, capaz jahupyty péave la eh, chami 150 tio jahupytyse hína. Mm, ja katu mba'e mo'ã jahesáta mba'épa jaha hese. Oĩetéma. Capítulo 2 de Efesios. Mm, japreparapa tu ñane versión kuéra hína lo mitã. Mm. Oĩetéma. Jahechami mba'éicha ko ñepyrũmípe hína este Reina Valera vengo amaña la itítulo ha umi otro vengo ndorekói péicha la itítulo-i. Ha Reina Valera itítulo ñaanalisáta upéva oĩ porãva hína pe título upéva iñimportante igual. A veces ko pe título voi ja omokañýma lo mitãme. Jechami péa ko versión. Péa ko versión pa oreko hína la amañái. Mm. Sí, péa versión lo vea, péa ko versión este 1960 y título he'i Salvos por gracia he'i. Ha ko Biblia latinoamericana por gracia han sido salvados he'ínte avei. Bueno, ha jahechátavo mba'éva hína upe gracia porque eh, jaanalizátavo hína upéva. Mm. Ipuhatã hína pe título upéva, pero mba'e ogueru hapykuéri, mba'e he'ise la gracia. Iñimportante ja jaikũmby lo mitã. Eh, ajejapóta inintroducción'i aja la pe ajeike hag̃ua ko capítulo 2-pe la pe palabra gracia. Upéva nde'iséi hína solamente peteĩ favor nañamereséiva, que héra salvación y punto. Ñande jaroviánte marã ha ja naikotevẽima ñakumpli la mandamiento. No, nahániri. La palabra oipurúva upépe gracia ngo pe favor nañande nañamereséi aja, pe jopói tuichaitéva ñande nañamereséi jave hína. Upéva ha'e la salvación, ndaiporiete ko problema. Pero mba'éicha ojehupyty upéva pe salvación? Mba'e oiko ra'e ikatu hag̃uáicha nde ehupyty pe salvación? Oĩ peteĩ omano va'ekuégui, Yahshua. Ha mba'ére ha'e omano? Pecado rekometéguri nde ha ja. Ha nde reko hag̃ua salvación, ha'e omano. Pero mba'e he'ise la pecado? Violación de la ley. Nde reviola la ley, che aviola la ley. Primera de Juan 3:4 he'i la entero oviola la ley. Upéva okomete pecado. Ha la oĩva en pecado, upévape g̃uarã la gracia. Pe favor inmerecido. Mba'éa? Pe eñarrepentívo nde ehopytýta pe perdón de pecado. Por el sacrificio de Yahshua HaMashiach, ha Yahweh neperdonáta, ha ome'ẽ jeýta nde la Espíritu Santo ekumpli hag̃ua la mandamiento, Ezequiel 36, 27. Ha upépe reime jeýtama nde jekopytýpe hendie. Upévango hína la he'ise la palabra gracia. Pe omano ñande rehe Yahshua HaMashiach porque ñande javiola la ley, pero ñañearrepenti vove Yahweh ñanemopotĩ jey, ñande recharamo jey ha'e, ñaime jeýma ipresenciape ha ome'ẽ ñande la Espíritu Santo jakumpli hag̃ua upe mandamiento javiola va'ekue. Upéva he'ise la gracia. La gracia nde'iséi ra'e nde reroviánte arã ha jarejesalváma. No. Jakumpli'arã la mandamiento javiola va'ekue. Upéva, upéva, upearã omano Yahshua HaMashiach. Porque nde ha'e omanórõ ha nde eñeperdona, ha péi nde nerekumplírõ la mandamiento, repeka jey. Entonces, cada que nde repeka ovale ndéve la gracia eñearrepenti hag̃ua, eñerrestaura hag̃ua ha ekumpli hag̃ua la mandamiento. Péva ha'e hína. Upéicharamo ñantende hína la gracia, favor inmerecido. Mba'e la favor inmerecido? Pe salvación tuichaitéva, pero avei perdón de pecado. Nde repeka vove, ha nde eñearrepenti vove por el sacrificio de Mashiach, nde errecibi la perdón. Nde nemereséi kuri péva, pero mba'ére ko'ág̃a ñamerese? Nde nemereséi, che namereséi, pero mba'ére ñamerese ko'ág̃a? Porque oĩ peteĩ omanóva'ekue. Ha huguy ha isacrificio rupi ñande ñañeperdona. Javiola vove la ley, ñañeperdona. Peteĩ pecado ne la ndorekóiva perdón he'ívo aja. Upéva hína eñe'ẽ vai pe Espíritu Santo-re, enega la Espíritu Santo, emongy'apa la Espíritu Santo-pe, ejahéi hese nde jurúpe. Eipuru umi ñe'ẽ vai ikóntra, eodia chupe, edesprecia, blasfemia. Entonces upépe jahe'úma úle. Pero mientras ndejapói upéva, entéro mba'e nde la nde pecado ha'éva violación de la ley, oreko perdón compañero. Por el gran amor, por la gran misericordia de Yahweh. Ha upévare la oñe'ẽta hína ápe Efesios capítulo 2-pe el apóstol Pablo. Upéva lo explikáta ñande, ápe ñantende porãvéta jahávo hína. Péva ajapónte ñandéve peteĩ mba'éicha piko introducción he'ívo hígui. Peteĩ pincelada'i guive más o menos mba'épa he'ise upe gracia pono ñantende vai. Bueno, ñañepyrũ upéicha. Y él os dio vida a vosotros cuando estabais muertos en vuestro delito y pecado. Ha'e ningo ome'ẽ peẽme tekove añetete, peẽ peĩrũguare ñemanópe, petragredi haguére upe léi ha pepeka haguére. Ha che upéva che. Ápe he'i, ha'e ningo ome'ẽ peẽme tekove añetete, pemano ramo guare, pepia haguére upe Ñandejára léigui ha pejapo haguére ikóntra, pecado. Echa. Ha ke péva. Hechami ova ko versión-pe. Péva jaanalisáta porque ápe ñañepyrũma oĩ. Poko ápe nahesakãi nde la castellano-pe eñe'ẽramo, Ustedes estaban muertos a causa de sus faltas y sus pecados, he'i pévape. Eh. Esa, sus faltas y sus pecados. Ha tengo una falta y pecado, pero ápe guaranípe elee vove, japia haguére Ñandejára léigui he'i. Atopasetéiko otro versión, otro versión de la guaranimegua jahecha mba'éichapa he'i. Ñaanalizapaite jaha oĩ. Porque guaraníme oĩ versiones imbarete porã ha iclárova. Héẽ. Ótrope he'i, Pene pemanóramo jepe pene rembiapo vaikue ha pende pekádo káusare, he'i pe ave. Oiporu jey la palávra pekádo. Héẽ. Pepia haguére Ñandejára léigui. Upévare ko iñimportánte ha ja la Jaanalisa heta la versiones ha jatopáta hína la mba'éichapa oñe he'i pype aja. Péro jahecháta ko pe he'íva pe Ñandejára léigui pepia haguérepa oĩ porã avei, térã mba'e la he'iséva, porque ápe ivevuietei jaleérõ ñande, Y él os dio vida a vosotros cuando estabais muertos en vuestros delitos y pecados. Bueno, apeka kuri oĩma, péro pe guaranípe he'i pepia haguére Ñandejára léigui he'i. Ha que upéva okambia'íma hína. Quiere decir que la Ñandejára léi piko oĩguiti hína firme. Ndoguéi ra'e, porque cada vez que japia upévagui japeka hína. Ha oĩ porãtako hína porque Primera de Juan 3:4 pe mba'e he'i que la pecado ha'e violación de la ley. Jahechamína kóa ko versión israelita nazarena. En cuanto a ustedes estaban muertos en sus delitos y pecados, he'i avei, el mismo nde. Bueno, che ningo añepyrũ aestudia a palabra mba'épa he'ise la delito ha mba'épa he'ise la pecado. Ahekapaite la isignificado. Che upéichagui igusto che astudia upéicha, upéicha che porombo'e jepi pejapo hag̃ua. Peheko, peheka la diccionario teológico. Si no, tu peheka peike Google-pe ha peporandu. ¿Qué quiere decir delito? Emoĩ upépe. Si no, reko'ẽti micrófono'i ejopy la micrófono'i ha eñe'ẽ atu he'ínte. Ha upépe eporandu chupe. Significado de la palabra delito. Emoĩ chupe. Ha upépe jahe'íma nde. Acción que va contra una ley establecida y es castigada con una pena o decreto que procede de la misma ley. He'i ndéti computadora-i. Oñe'ẽ porãvéko hína po che ko vai vai chupe aja. Entonces, nde achoe. Mba'éicha la delito? Acción que va en contra de una ley establecida y es castigada con una pena o decreto que procede de la misma ley. Bárbaro. Entonces yo la delito he'ise ñande jajapo algo oĩva contra la ley. La ley oestablece algo, oaclara algo. La ley omoĩma peteĩ mandamiento. Ha nde eju epyrũva, epia chugui, nde ejapói upéva. Ha la ley jey nde castiga peteĩ pena ha peteĩ decreto. Osẽva upe léigui jeýnte. Ha pépe si upéva la delito ra'e. Mba'éiko upéva la idelito he'íko comisario-kuéra policía oñemongeta. Ha no ha oike omonda opombyepoti ivai la idelito aje. Orekóti oviola la ley. Hendýta hendie. Mba'e upéva la idecreto la juez mante he'íta hína mba'e mboy áñopa ohóta ka'irãive. Ha upépe hendýta. Delítova, alee jeýta nde. Acción que va en contra de una ley establecida. Nde rei acción he'ise la ne rembiapo hína ryke'y. Mba'e la ne rembiapo nde hína ko'ág̃a la ñande jareko peteĩ ley. Allá, ko Paraguáipe jareko la Constitución Nacional ha nde la rejapórõ ikóntrape algo, preso. Péa la, péa la decreto. Nde remonda haguére oĩti decreto peteĩ castigo. Ha bueno, ha la Ñandejára léi upéichante aĩ. Ha ore oĩ la léi, ñande la hemos hecho los diez mandamientos. Ha bueno, ha nde evioláramo la los diez mandamientos, o uno de los diez mandamientos cualquiera allá. Oĩ peteĩ decreto he'i, ojekastigáta hína, hendýta nendie neñarrepentírõ. Ha moõgui osẽ upe decreto, upe léigui jeýnte osẽ. Péva la he'i ñande hína, acción que va en contra de una ley establecida y es castigada con una pena o decreto que procede la misma ley. Péango umi abogado-kuéra ñanerendúrõ térã umi juez umi opilla porãvéta ñandehegui, ako opillavégui la ko'ã. Upévape jantendéma ñande, ñande como Nacho'ípe g̃uarã. Péva ja oikoitéma. Pévape ja nañantendéi o nañantendevéima. Ma'ẽmína la oipuru el apóstol Pablo ha mba'éicha upéva jambojeréta upéicha la peẽ ningo he'i. Peẽ ningo la he'ise avei más o menos péicha la he'i hína. Peẽngo pejapo pejapo'ỹ arã lo mitã, pe léi kóntrape. Ha upévare oĩ pene peteĩ anotacion'i hína peteĩ decreto, peteĩ orden. Upépe he'i mba'e castigo-pa perrecibíta hína. Ha upéva pe orden, pe castigo osẽ upe léigui jeýnte hína. He'i, Epilla hína. Ha que péa péaiko, péaiko ko orden ko decreto orúva la ñande castigo oĩti vigente lo mitã tiko mba'e hína. Péa la iñimportante jaikuaa. Lo mitã oikuaase kuri la léipa oĩ vigente o no, si la léi si está vigente. Mateo 5, 17 al 19, ni una parte nde'íri umi versículo-pe la ojeborraha, oñeanulaha, oñecancelaha la léi, sino ñakumpli'arã jepe michĩ la léi. Ha Yahshua he'i che ndajúi anula. Ha ou ha hora cielo nuevo ha tierra nueva, upépe la, upépe oñe, upépe oñekumplipáta la léi. Ha upéva ko ne'ĩra oiko la cielo nuevo ha tierra nueva. Ha mba'éicha ñande ñaanulapáma la léi. Entonces, mine el apóstol Pablo mba'épa la he'íva hína ra'e, porque la ñande ndajahekái la significado gueteri he'íma opekánte pe, está muerto espiritualmente y punto. Pero ¿en qué consiste tu pecado? ¿Por qué vos estás muerto espiritualmente, compañero? Mba'énte la eviola la ley. Ya, che, pero la ley ta opotíma, moĩko he'i la opotíma. La ley opotí omonde la nde pecado mo'ãi si la ley ohechakánte la nde pecado. Romanos 7, 7. Péicha nde eikuaáta he'i la ndépa la nde pecado mba'épa la ley nde'íri nde. Upéva la ley nekondena porque ha'e he'i nde ani ejapo ha nde ejapo. Upearã oĩ ha'e nde guía hag̃ua en santidad, amigo. Entonces nde transgredido upéva epeka. Claro que sí. Este, jahechami moõiko jatopave el apóstol Pablo, jatopaseve ñande otro versículo hína péva iclarove hag̃ua. Claro, imoĩko hína péva. Lo mitã embotyaise, onde me hína po jekuaa porãiteíma upéva. Colosenses 2, 13, 14. Héẽ, eju vy'ápe. Péango la aretéma lo mitã che ataka péva ko versículo ive che. Otro lado peẽ pembokapu lo muchacho. Héẽ, mba'e, Efesios, Filipenses, Filipenses rei Colosenses. Héẽ. Ápe jaaclaráta peẽme péva la pene desengaño. Aretémapa ag̃uahẽse pévape. Na'ãme hína, 2.14. Na, péva lo mitã oruka che de continuo he'i la ley opotimaha porque ápe Yahshua oanuláma he'i. 2.14-pe. Jahechátango upévapa la oñanulápa la ley hína térã mba'e la oñanula. Jahechamína he'i Reina Valera-pe jaleéta ha péiko jakomparáta umi ótro mba'eichaitépa oĩ. Anulando el acta de los decretos, Yahshua he'i, que había contra nosotros, que nos era contraria, quitándola de en medio y clavándola en la cruz. Ah, que péa che compañero. Oanula he'i upe acta oĩháme decretado la ñande castigo. Oĩakue ñane kóntrape. Oipe'a ñande mbytégui ha jague mbytégui. Ha omano guare upe kurusúpe, upéva upe condenación, upe acta ojeklava pe kurusúre. Ndatopáiko che la he'ihápe la ley la ojeklavaha la kurusúre la opotimaha. Anulando el acta de los decretos. Mba'éa tio la decreto ra'e angete he'i? Decreto, mba'éa upéva? Upéva la orden oĩ ñane kóntrape ejekastiga hag̃ua eviola haguére la ley, upéva la decreto. Ha upéva ko'ápe la opotía. Orden que procede, orden de castigo que procede de la misma ley por violar la ley. Hecha? Decreto. Ha upévango la he'íva, a ver, eñatendemína, oanula ha'e pe nota oĩhápe la orden rejekastiga hag̃ua upe la decreto, reviola haguére la ley. Upévango ha'e la oanula ha oklava va'ekue pe kurusu rehe ha'e omano guare. Ndaha'éi la ley. Nde'íri que los diez mandamientos ha la ley de las festividades kuéra, Levítico 23, ha ekaru potĩ porã hag̃ua, Levítico capítulo 11, umíango nomanói, umíango noñeanulái. Los diez mandamientos, Éxodo capítulo 20, versículo 3 al 17, ndopotíringo compañero. Héẽ, ndopotíringo ápe la upe he'ihápe hína pe kuña con kuña nokonvivíri arã, noñenóiva oñondie ha ojapo ojapo'ỹ arã, kuimba'e kuimba'éndi he'i omenda umiakuéra ojapo ojapo'ỹ arã, túa tajýrandi umía, umíako noñanulái compañero. Oĩmbaite umía vigente la leyes morales compañero. Mba'etekóta ha'e umía oanula pe kurusúpe ko mba'éma oikopa mo'ã ko'ág̃a oĩ habiendo esa ley hína lo mitã desastre. Desastre ko tu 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 tu. Eh, epillávio. Nde varo che. Mba'e ope achami. No ni una parte, no, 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 no. Amañáina ni nda'ijái ni una lado la emañárõ, estudiárõ la término, mba'épa he'ise acta, mba'épa he'ise decreto, mba'épa he'ise delito, ni todo he'i la osẽva la léigui, péro nda'éi ndaha'éi léi. Ha ápe nde'íripy ha'e la léi oñeanulaha, ápe ko he'i al mismo oĩ, anulando el acta de los decretos, castigo por transgredir la ley, ha la decreto hína, que está anotado en un acta, acta, oñeanota peteĩ papel, peteĩ documento-pe. Upépe oĩ la nde decreto, upépe oĩ la orden ejekastiga hag̃ua etragredi haguére la ley. Upévango la oñanula, compañero. No dice que anuló toda la ley, moõiko he'i upéva. Sino la ne comprobante. Emañamína umi otra versión-pe mba'éichava he'i. Iclaroiteíngo Biblia Latinoamericana, Nueva Versión Internacional ha este umiave jame'ẽta chupe irrazón. Ko Nueva Versión Internacional oaclara porãitei ha Biblia Latinoamericana oaclara porãitei ahí. Pévape ocoincidi ko mba'éicha tiko Biblia Biblia ahí la he'i lájape. La ijidea, la imensaje. Más o menos la, los tres ya japóta ochuiti imensaje he'i que anulan o si no he'i este ya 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 redondea hag̃ua kóa ya este anulando el acta de los decretos castigo por transgredir la ley. Anulando el comprobante o acta. Ahí na, otra versión. Juntamente con el decreto, he'i ave, esa orden de castigo a sufrir por la acusación por transgredir la ley. Chami ave, anuló la acusación por transgredir las órdenes legales. Mba'e la legal he'ise. Mba'éicha la palabra legal que tiene que ver con la ley. Oĩ peteĩ ordenanza legalizado por la ley en la Torah. Ha upéva ojeviola ha upévare oikóti acusación de castigo ha upéva la oúva oanula Yahshua. Canceló las acusaciones por violar lo establecido por la ley. Biblia, ko'ápe ah, ya, ya, los tres, los tres ya no peteĩ mensaje. Latinoamericana, versión internacional ha Biblia, lo mismo he'i ñande. La idea mba'éa, oñeanula la nde acusación, la acta, la castigo, la, la nota, oĩháme la nde castigo, la decreto, reviola haguére la ley. Yahshua upéva ojapo con su muerte. Oje, oje en el sacrificio, omanóramo guare, oñuhẽramo guare pe huguy. Upéva la oñeanula. Upévare nde ereko perdón ko'ág̃a, porque nde mba'etekóta la ha'e nomanói rire ha ndaipóri rire upéva, entonces mba'éicha la ñane perdónta kuri si la templo ndaiporivéima ho'apáma. Mba'éicha rupi ñande jahupytýta la perdón sin el sacrificio de Yahshua HaMashiach. ¿Eh? Entonces, al morir Yahshua HaMashiach, lo que se anuló es la acusación o la acta o el castigo. Oĩ akue pe acta, pe orden resufríana kuri. Ha mba'e la peor castigo ñande jasufríana por nuestro pecado. Mba'e la, mba'e la peor castigo ñande jaikuaángo que ñande jaikove aja umi ojevolea vaipáta oĩ ñande la nañasẽiramo la pecado. La jaseguírõ jajapo la jajapo'ỹarã, neñarrepentírõ no, heta mba'e ojehu ndéina nde neñeme'ẽi en cuenta. Ha'e hyeraku, ha'e ndokuerái, ha'e nosẽ porãi chupe mba'eve, Ojepyliapa, ojepoliapa, oñeñapytĩmba. Hyerakueténgo pe fulana, pe fulano mante ñahendúi hese. Upéva imaldecido oĩ porque ndohejái la ipecado. Ha upéva ko en vida ja'esufrimo'ỹ hína, pero emano rire ha upéi erresucitáta para ir al fue exactamente. Hendyhápe lo oĩta. Péagui la jakañy hína py. Pépe la hendy hína. Péagui la ñande salva Yahshua HaMashiach ha'e pe jaha pe condenación al fuego, al lago de fuego y azufre. Tata tinieni sununu, piriri pororo, guyryry guarara, ayayay, nde ku'i, esununu, nde kusugue. Nde, upégui ñane nuhẽ che ra. Pues si no upepete verá jaha mo'ã. Ha upévare la apóstol Pablo he'i, peẽngo peiméma kuri pépe peho hag̃ua. Oĩmbáma kuri la pende acta ña oĩmbaitéma, ja oñefirmambáma he'ẽ. Nde, peteĩ abogado nde pene salvami che amigo, péa ko abogado ome'ẽ hekove, ointercede pende rehe, omano pende rehehápe oñuhẽ pe huguy, ha jave omañamíva pe huguýre, omañami pe isacrificio-re ha upépe imandu'a la pende rehe ha pene perdona pe ita'ýra rupi. Peña peẽ pe ya lístoma. Bueno, Maimína, ha muerto en dos formas. Nde ñarrepentíramo, nde reime muerto espiritualmente. Ku nde, nde, nde rovatavy la nde pecado kuápe, ta'e porãite nde. Nde embohovatavyse la maymáva Yahweh-pe ha ita'ýrape, pero nde la eñembohovatavýva ke nderehejáingo la ivaíva. A ti mismo te estás engañando. Nde la eñembohovatavýva chamío, chamía esẽma rangue chi'ĩgui, miseria-gui. Nde katu ekolabora. He'i ku che disculpáta ko expresión aipurúta emombo rangue la porquería nde ejapo tuichave. Qué bárbaro. Ha el apóstol Pablo he'i no, ñande he'i péicha akue. Está hablando del pasado. Quiere decir que ñande ahí ikatu chỹ. Umi osẽ haguéicha umi efesioguakuéra. Mba'e ñande nañasẽmo'ãi la ñande porquería. Mba'e nañasẽmo'ãi la ñande miseria. Mba'e nañasẽmo'ãi la ñande pecado. Mba'e nañasẽmo'ãi la ñande problema, ñande dificultad, ñande debilidad. Siendo que ellos pudieron, ¿por qué nosotros? Ya bueno, hace acepción de persona. Pejemína che. Nereseségui niko. Eĩségui muerto ndéngo eĩta la nde espiritualmente. Ejoguaiteítama umi película peguáicha umi zombi nungami omano akue opu'ãmba jey ha hendysyrypa oiko veve itavy apuro. Oikónte ha'ekuaa. Ña ndopillái la oikóva acá kopa rei baby makana. Muerto espiritualmente. Muertos que caminan. Ha upeichaguáko hína la ndohejái la ipecado. Mba'e ojapo umi che kóke amaña ahecha oisu'u peteĩme ha upévagui háma oiko la ha la pucha mboýiko upeichagua oĩ okontamina hapichápe la ipecado ha la ótro výro tuja opena hese ha ojapóma katu la ha'e he'i ai osu'u chupe ha ojerova hese la ipecado. Napépe ha péicha meme no jajapo katu péicha meme oĩngo jaha katu hese jajapopa katu si mba'éiko péichapamo oĩngo ha la ótro výro tuja ovýra ho'áma katu ai peve ja líto. Oñempatukáma katu. Apatukamiento. Héẽ, apatúke. De pecado. Héẽ. Ñasẽna la apatukamiento voi compañero aja anivéna jaheja la pecado ñande apatuka. Héẽ, ipyguýpe. Oĩetémapa. Upéva la apóstol Pablo he'i hína. Ñasẽva'erã voi ñande he'i umi efesiokuéra peẽngo peime va'ekue muerto espiritual será. Héẽ. Napenderekói va'ekue arte ni parte ivai la pende cuadro. Pero ko'ág̃a okambia la situ. Héẽ. Muerto nuestros pecados. Mba'e he'ise upéva? Pecado tio mba'éva? Violación de la ley, primera de Juan 3:4, hecháva eh. Péva ko muerte, entonces ndaha'éi kuri física, sino espiritual. Que ñande pecado no, no, no permití ñande ñaime jekopytýpe Yahshua-ndi ha Yahweh-ndi. Ha la ñande nañaimérõ jekopytýpe, nañaimérõ en comunión con el Padre y con el Hijo, ha ñaikotevẽ con la bendición ha chuguikuéra mante ko'ũvarã. El Padre ko ombohasa la ita'ýrape, ita'ýra ombohasa ñande. Ita'ýra ombohasa la ñane petición al Padre. Nadie viene a mí sino es, nadie viene al Padre sino es por mí, he'i Yahshua. Yo soy el camino, la verdad y la vida. Entonces, mba'éichata nde ohupytypáta la bendición ko ohasárã ta'ýra póipi? Eh. Túvagui ohasárã ta'ýra póipi og̃uahẽ hag̃ua ñande. Ha la ñande jejiuréva la ñande ñane petición ohasárã ta'ýra póipi og̃uahẽ hag̃ua túvape. Eh, ha ñande jaiko ñañempatuka la pecado, ñañemporqueriza he'i. Ha pe ha'ekuéra ñanerendúta. No, jajahumimíma. Jarrenuncia mimíma la ñande pecado, ja japáyna lo mitã jajetyvyrovyro he'i aguanive jajepoijey la ñande charco-pe, la ñande tujukuápe. Ani ja oiko ñanderehe la he'iakue Pedro pio he'iakue ra'e upéva. El puerco vuelve a su charco y el perro a su vómito. Che, gracias, che. Ay, ay, ay. Ajehána che pe, ay, che ja che potĩma. Ndajaposevéima che. Anive re'áti la, la nde porquería-pe, la rehejáma kuri ha la reho jey ha ajepoi jey chupe. Hasýpe kuri ejelibera chugui ha heta tyeraku oru nde, heta desgracia oru nde kuri ha hasýpe eheja ha péi ko'ág̃a ejepoi jey upépe pio. Nde bárbaro. No, nati péicha. Upéicha vamos allá. Ha pe Romano moõgui voi 3:23 vengo he'i voi por cuanto todo transgredieron la ley, pecaron, transgresión de la ley. Por cuanto todo transgredieron la ley. Por eso están fuera de la presencia y del favor de Yahweh. Por cuanto todos pecaron están destituidos de la gloria. He'ínte oĩ. Entonces, pero analizamína. Nde repecárõ, retransgredírõ la ley, reime lejos de la presencia de Yahweh, mba'e bendición-ta errecibíta. Eremína che. Eremína che. Simplemente ndehejái la japu ha la chisme ha la cuento. Ko'yteve ndéma umi ivaivéva ejapo hína. Makaneane'a eiko upéi hína. Emañamína los diez mandamientos mba'épa he'i nde ani ejapo mba'épa. Fornicación, adulterio, mba'éiko umíva hína mba'etekóiva hína. Robo, jeivárõ. Falso testimonio nde rapicha cóntrape, chisme, ndéta. Mba'etekóta, ha no ha'e oñembo'e tuichaháicha, no che che bendecíta, ha Ñandejára he'i. Ha ha'e juruverave, chismosovékena. Omoingovaikapa la oĩ ave chismoso heta oĩ ha chismosa. Peichapa nemoĩ jaha chupe ko'ág̃a. Mboýiko oĩ che rapicha arriéro ha'e che amigo ha'e chismosove ivecínai. Pues jajehekamína umi aĩ. Ñamopotĩmína pe ñane kũ che ajajarra pe cepillo espiritual ha colino ehapea chupe la oración y el arrepentimiento hína. Ñamopotĩmi pe ñande juru ñane kũ umi ñane akãkoty umi. Ha ja'ora ha jajerure perdón ha ñañepyrũti vida pyahu. Porque si no ñaime muerto zombie compañero, alejado de la presencia de Yahweh. Naiporãi upéva. Mientras que nde neñarrepentíri ko'ã mba'e ejapóvagui che amigo, nde oho porã pukumo'ãi hese. Péicha nde ha'e nde, péicha he'i la Biblia, ndaha'éi che romaldecía, no sino. Están destituidos de la gloria de Yahweh, mba'e mba'éichata eho porã pukúta la Yahweh naneakompañáirõ la ñande Creador. La ita'ýra nointercedéirõ nderehe, pues nde crea problema aiko, nde en vez que ejapo iporã ejapo ivaíva. En vez que ejapo iñe'ẽ, ejapo lo mitã ñe'ẽ. En vez que emoinge ne akã kotýpe la iñe'ẽ, emoinge porquería ne akã kotýpe. No pychĩrõ. No pychelo. Será excluido para siempre de la presencia de Yahweh, Mateo 10:28. Wow, ma'ápe la castigo hasyvéa. Mateo 10:28. Hendyetei, weón. Mba'éta Mateo 10:28. Será destruido la nde cuerpo ha la nde alma. Moõ ojedestruíta? Tata rendýpe, compañero. Amóndema. Iya che neigustomo'ãi óga. Destrucción total. Qué bárbaro. Maimína ipuku'i oiko ko estudio'ípe. Jahechami Efesios 2, 2. Jaikéma hína Efesios 2, 2, péicha. Chami ñane minuto mba'etekua tres, héẽ, las pilas. Ñamohemby'imína ave upéi jaikéta Efesios capítulo 2 versículo 2. Héẽ. Porque ipuku'íta upéva ha ndoipotái jetrosa rei ñande. Entonces pe versículo 1 pe japyta hína. Héẽ. Efesios 2, 1. Él os dio vida a vosotros cuando estabais muertos en vuestros delitos y pecados. Qué bárbaro, o sea. Menos mal que oñe'ẽ del pasado. Quiere decir que todo la ñande pecado ñacometea ko'ág̃a ikatu opyta en el pasado. Justamente ko kueve ha'e tapichape kuri. Nde oiméramo eñearrepentíma ra'e, la nde pecado opyta en el pasado y no solo en el pasado sino borrado, compañero. Ya ndohechavéima la nde pecado. Nde nemahína la seráiko che perdona ra'e, seráiko areko perdón, seguramente na che perdona anivéna edudati. Ha'e he'írõ nde neperdonaha es porque neperdona. He'írõ ndéve que Yahshua omano hague la nde pecado ha nde eñearrepentido erekoha perdón, es porque ereko perdón. O si no, nde nunca nderekomo'ãi pe tranquilidad upepa la será ra'e la pe che perdonáne ra'e la ajapo ivai kuri. Claro que sí, la de corazón ñarrepentido nde ha'e hesaráima la nde pecado nde nemandu'a. Nde eporandúta hína, eh, papá, Yahweh, eh, nemandu'áiko che pecado yma mba'éva pecado he'íta nde. Mba'éva pecado. Mba'éta la eréva, hesaráima hendénte hína. Peichaite peve la misericordia. Eh, entonces ryke'ykuéra ñañemoĩva en campaña, jajeprepara. Ko'ýteve ko'ág̃a jaike ko séptimo mes bíblico. Eh, jaikéma hína ha péa ogueru ñande heta festividades. Ha ñane mo ñanemomarã ñanemomandu'a hína pe la venida Yahshua HaMashiach jajeprepara ko'ã mba'erã. Eh, jajeprepara ko'ã festividad porque ko'ã fiesta profético. Eh, ko'ã he'ise que ha'e oútaha hína. Ha ñande jajeprepararã, mba'éichata ñande jajeprepararã? Eh, en santidad, en obediencia. Claro que sí. Atento, eh, cumpliendo los mandamientos. Cualquier momento que ikatu ou ipu la trompeta ha mba'éiko ñande upépe peẽ pejepreparaséta upépe peẽ añarrepentiséta vio. No, hoy es el tiempo de arrepentimiento. Ñasẽna ko muerte espiritual-gui jajehejána la zombi jeguatágui. Eh, jareko vida en abundancia. Perdonado nuestro pecado. Che yma la antende onguareko añarrepenti onguare avy'aitei ate oiko cien kilo ita osẽva ko che lomo ári. Máta ndorekói pecado en el pasado. Ndaipóri ko onasea santo ha oseguía onase ovivi santo omano peve. Ndaipóri upeichagua. Solamente uno Yahshua HaMashiach. Ha upéi el resto japyrũykepaite kuri. Janase hasta cierto punto ñaneguenito'i. Upe seis años jahopytýipi, siete años ñañepyrũma ñapuerkea. Ha nunca neñarrepentí vio. Ha emoĩ chupe erekóma 20 años, 30 años hína ha nde siete años guive emakanea, quiere decir que ndi hatãmbáva ne lomo de la pecado. Oñapokytãmba, oñenkarnamba, che oñemboho'opáma, oñemokytãmbáma nde he'i. Jetivyrohávema, ha péva solamente ikatu descarnado oipe'a ñandehegui jague, ñañearrepentírõ. Jareko esperanza, hay oportunidad de arrepentimiento. Jarekopaite oportunidad. Péva pe abogado fiel ointercede ñanderehe ha'e naikane'õmo'ãi. Porque ha'e ojapóma va'ekue los pasos más importantes. Osufri ha oñuhẽ hasta la última gota pe huguy ñanderehe, compañero, compañera, che renduharakuéra. Ha ko'ág̃a ha'e ointercede ñanderehe jey. Ikatu hag̃uáicha jahopytýpe pero. Si confesamos nuestro pecado, Él es fiel y justo para perdonar nuestro pecado y limpiarnos de toda maldad. Pero si decimos que no hemos pecado, le hacemos a Yahweh mentiroso y su palabra no está en nosotros. Aníke nadie cubrir la de pecado, ere no sé con ese pecado y hoy. Ndajapói oĩ vai, upéicha onembojapu Yahweh-pe. Porque ha'e he'i que mba'ére ñambojapúta chupe porque uno, entonces omano rei la Yahshua HaMashiach la nde nande pecado. Ha che nda che pecado oĩma ko ha'e omano upéicha. Si mavave ndaipecádoi. Ijapoka reíngo ijapu upéicha ojague aja. No, ha'e ndaijapúi, por álgonte péva oiko kuri. Eh, emañamína he'i, péva aleénte hína Primera de Juan, capítulo 1, este versículo 8 al 10. Si decimos que no tenemos pecado, nos engañamos a nosotros mismos y la verdad no está en nosotros. Eh, tin, tum. A ver, hijito mío, capítulo 2, Primera de Juan, capítulo 2, verso 1. Esta cosa le escribo para que no pequéis, y si alguno hubiere pecado, abogado tenemos para con el Padre, a Yahshua HaMashiach, el justo. Y él es la propiciación por nuestro pecado, y no solamente por nuestro pecado, sino también por lo de todo el mundo. Acherumaimína. Ahechavéna, enterovete jareko. Él es la propiciación. Ha'e la ikatu mediante ha'e ñande Yahweh ikatu ñande recibi jey, ñane perdona, ñane mopotĩ, ñande acepta jey por el sacrificio de Yahshua. Ha ha'e he'i ñande abogado, ha'e ointercede ñande culpable hína, delito ñakomete. Mba'e la ñande delito? Jatragredi la ley. Pero ápe he'i jarekoháti abogado. Pablo angete he'i ñande, está muerto en su delito. Pero ko'ág̃a he'i jey, ápe jatopa he'i, no, oĩtĩ abogado. La nde culpable hína. Ehóma hína sentencia ñoĩma ne contra, oĩma la decreto. Pero péva ko abogado anulapaite. Bárbaro. Jacepta jove ko verdad. Che acepta, arrecibi la perdón. Che corazón piro'y, che alma piro'y che amigo. Ha che upéicha aipota nde ahí che renduhára. Taha'e kuimba'e, taha'e kuña, taha'e mitãrusu pyahu. Eh, entero pecometea pecado, ko'ág̃a ha'e la momento peñesũ hag̃ua pejerure perdón. Eh, Oĩ la abogado ointercedéta penderehe ha pendeliberáta la kúlpagui, la pende delito. Oñanuláta peẽ la ndapehomo'ãi la hendyhápe, ojevolea vaivéima peẽme ko'ág̃a iporãta la pórte. Gloria Yahweh! Oĩetéva péicha ñamog̃uahẽ japúgui ñane rembiapo ko aragua, ha'éva hína ñane programa Jaha Torá, hermano-kuéra, vokoieténte jajotopáta. Shalom, shalom.